الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла. Веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла вайна массарна а. Вай таханлера болу хьехам хир бу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитина долу гӀиллакхашех лаьцна. Веза сийлахь волчу Дала вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитина долу гӀиллакхаш тӀехь нисдойла вай, веза сийлахь волчу Дала тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор цу гӀиллакхаш тӀехь нисдар лойла вайна массарна а. Уггар хьалхара Ӏаьрбийн мотт гӀиллакх бохург, адаб бохург ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду те аьлла вай хаттар кхолладелча, цуьнан маьӀна Абу ХӀурайрато кхаа дешица маьӀна даьккхина цунна. Кхаа дешица, уггар хьалхара юьхь къегина хилар, иза бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьайн санца долу адамица юьхь къегина хилар, иза а гӀиллакх ду хьуна. ШолгӀа дерг хьайгара дика долуш хилар, иза а гӀиллакх ду хьуна. КхоалгӀа долу маьӀна цо даьккхинарг хьайгара нахана гӀо болх ца балийтар. ГӀиллакх бохуш долу хӀума Абу ХӀурайрато, Дела реза хуьлда цунна, оцу кхаа хӀуманна чохь нисдина цо. Юьхь къегина хилар, хьайгара дика болх болуш хилар, хьайгара гӀо болх ца балийтар. Амма гӀиллакх бохуш дерг дукхах болу нахана гӀиллакх иза вай Ӏадат ду моьтту. Оцунна бусалба динехь цхьаьллиг цхьа бух бац а моьтту. Делахь бусалба динехь цунна болу бух билгал а боккхуш, бусалба дино гӀиллакхах лаьцна, вай гӀиллакхах лаьцна, цунах лаьцна бусалба дино хӀун олу а хьовш билгалдоккхур ду вай некъаша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша ваийтар, пайхамар вина ваийтарах лаьцна шега хаттар дича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъалла Дала ваийтира ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун дан ваийтира ша аьлла? Яра а, яра а болх бахьаш ваийтинера ца аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтинера ша сийлахь долу гӀиллакхаш нахана юккъехь даржорхьама, нахана уьш довзийтархьама, Дала ваийтира ша аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина. Амма Дала корта Ӏалашло, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, еана йолу корта Ӏалашло, иза сийлахь долу гӀиллакхаш даржор ду, амма хӀунда ваийтинера Дала и пайхамар аьлла хаттар кхолладелча, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Я Мухьаммад, ша ма ца вахийтира хьо ша долу Ӏаламах къинхетам бан бен боху. Дала Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша долу Ӏаламах къинхетам бан ваийтина. И ша долу Ӏаламах къинхетам бан ваийтина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилча, адамаш юкъахь къизалла хӀунда го те? Ямартло а хӀунда го те? Теш-бехк хӀунда го те? И ямартло а, теш-бехк болчу меттехь Дала Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетамца ваийтара, и къинхетам хаалур буй те вайна? Хаалур бац. И хаабалийта цхьа некъ бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу гӀиллакхашка, цу гӀиллакхашка адам дерзар. Веза сийлахь волчу Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу гӀиллакхаш, оцу гӀиллакхаш тӀехь нисдеш, цу гӀиллакхаш тӀехь кхиадеш, и гӀиллакхаш вай дегӀаца а, вай тӀаьхьенца а садохуш, Дала къинхетам бойла вайх массарех. МиллагӀа долу хьоле вай хьовса дуьйладелча, балехь адам далехь, гӀиллакх оьшу адамийн. ПаргӀатонехь адам далехь, гӀиллакх оьшу адамийн. Балехь далехь адамийн гӀиллакх хӀунда оьшу хьуна аьлча, масалан, цхьа хӀусаме бала боьссича, уггар корта и бала боьссича хӀун оьшу оцу нахана? Уггар корта собар оьшу царна. Собар пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу гӀиллакхах хаза гӀиллакх ду и. Цхьа баланехь и доьзал балехь хӀун оьшу царна? Вовшийн къинхетаме хилар оьшу царна. ПаргӀатонехь цхьа доьзал хилча, хӀун оьшу царна? ТӀаккха и паргӀато шайна юкъара дӀа ца балийта, паргӀато дӀа ца ялийта шайна юкъара царна оьшу хьуна пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу сийлахь долу гӀиллакхаш. Цундела хаа деза адамийн, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу гӀиллакхашка вай мел доьрзу, цу гӀиллакхаш тӀехь вай мел ду, бала дӀабаларий, йолу паргӀато алсамъяларий бен ма кхин белхаш хир дац. Ӏеламнаха гӀиллакхех лаьцна аьлла долу дешнаш дахка луур ду суна. Къурфи бохуш воккха Ӏелам стаг хилла, цу Ӏелам стага аьлла: «Хуийла хьуна», аьлла. «اعلم», хуийла хьуна аьлла цо шен къамелехь. КӀеззиг долу гӀиллакх стаго дуккха а дина долу Ӏибадатал гӀоле ду хьуна аьлла. Дуккха а дина долу Ӏибадатал гӀоле муха хир ду? Масалан, дуккха а ламаз долуш ву-кх стаг, делахь гӀиллакх дац-кх цуьнгахь. И гӀоле ву те, я кӀеззиг гӀиллакх а долуш, кӀеззиг Ӏибадат дерг гӀоле ву те? ШолгӀа верг гӀоле ву аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда ву гӀоле шолгӀа верг? КӀеззиг Ӏибадат а долуш, шеца гӀиллакх дерг гӀоле хӀунда ву хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь асхьабаша хаттар дина, цхьа зуда ю аьлла, ламаз ду цуьнца, марха а ду оцу зудчуьнца. Делахь шен меттаца нахана зе деш ю и. Эладита лелош ю и. Нахана юкъе эладита лелош ю и. Иза гӀиллакх дацарал уггар сийсаза гӀиллакх ца хилар ду и. Мотт эладита леладар, шен маттаца нахана зе дар. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз ду цуьнгахь, марха а ду цуьнгахь, делахь шен меттаца бусалба нахана зе деш ю и. Эладита леладо цо. Эладита дуьйцу цо, шена моьттург дуьйцу цо, шена хетарг дуьйцу цо аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла, жоьжахати чохь хир ю и зуда аьлла. Ӏамал, стаго йина йолу Ӏамал юуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, гӀиллакх ца хиларо стаго йина йолу Ӏамал юу. Масалан, ламаз ди-кх вай. И ламаз дарал совнаха, и ламаз лардар ма яй Ӏалашо йоккха. Хьаж ди-кх стаго, хьаж дарал совнаха, и хьаж лардар ма яй йоккха Ӏалашо. Марха кхаби-кх стаго, марха кхабар совнаха, и ларъяр, и Ӏамал ларъяр, иза а ма яй корта Ӏалашо. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ал-хьасад аьлла. Хьасад бохуш дерг маттаца тӀедолуш дерг дац и, я нахана ахь дегӀаца деш долу новкъарло яц и, хьан даг чохь кегалуш дерг ду-кх и, хьагӀ ю-кх и. Пайхамаро аьлла, хьагӀо аьлла, стеган даг чохь йолу хьагӀо стаго йина йолу Ӏамал юур ю хьуна аьлла. Муха юур ю аьлла. Ламаз ду цигахь дерг, марха а ду цигахь дерг, делла долу сагӀа а ду цигахь дерг. Юур ю хьуна Ӏамал аьлла, муха юур ю аьлла. ЦӀеро дечиг даарах терра хьагӀно стаго йина йолу Ӏамал юур ю хьуна аьлла. Цундела аьлла Ӏеламнаха, кӀеззиг долу гӀиллакх гӀоле ду хьуна дуккха а еш йолу Ӏамалал. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, Маккара Мадинате уьш дӀакхалхича, Мадинатехь бухахь болчара доккхуш долу сагӀа, цара вовшех кховдош йолу хӀума, луш долу сагӀа, цунна гӀайгӀане хилла уьш, хӀунда аьлча и ял шайна ца хилар. Оцу йолах шаьш бовларна гӀайгӀане хилла уьш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а баьхкина, шайн гӀайгӀа а, бала а дӀайийцича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина царна шен къамелехь: «إن في كل تسبيحة صدقة». Аша «СубхьаналлахӀ» мацаза олу сагӀина хӀума елча санна ял ю шуна, аьлла Элчано. Аша «Ла илахӀа иллаллахӀ» мацаза олу сагӀина хӀума елча санна ял ю шуна. Аша «АллахӀу акбар» мацаза олу сагӀина хӀума елча санна ял ю шуна аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамаро хӀун аьлла? Некъа воьдуш волу стаге некъ гайтар сагӀина хӀума елча санна ял ю шуна. Бусулба стаг бусулба стагана юьхь-дуьхьал велавалар сагӀина хӀума елча санна ял ю шуна аьлла. Цул совнаха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, зуда ялор аьлла Элчано. СагӀина хӀума елча санна ял ю шуна аьлла. Пайхамаран асхьабаша аьлла, Дела реза хуьлда царна, зуда ялор сагӀина хӀума делча санна муха хуьлу аьлча, пайхамаро аьлла, хьарам некъ лелийча, къа летий шуна аьлла. Лета аьлла, хьанал некъ лелийча, ял а хуьлу шуна Делера аьлла Элчано. Цундела оцу хьадисера вайна билгал хӀун долу? ГӀиллакх бохуш долу оцу дешан чулацам боккха бу цунна. Цундела Ӏелам наха, кхечу Ӏелам стаго, имам РафиӀис аьлла, шина дашехь бусулба дин хӀун ду дийцахьа шега аьлча, шина дашехь эр дара ша бусулба дин и хӀун дин ду аьлла. Бусулба дин гӀиллакх даржор ду хьуна эр дара ша. Бусулба дин гӀиллакх даржор. И муха хуьлу? Бусулба дин гӀиллакх даржор муха хуьлу? Масалан, хьалоцу вай Дала тӀедиллина уггар корта долу Ӏибадат, ламаз хьалоцу-кх вай. Уггар корта, керстал, ийман охӀла къастош долу ламаз ду-кх и. И дерг ду хьуна ийман охӀлунах хуьлуш, и доцург, Дала лардойла вай, керста хӀума эр дац вай, делахь керстанех Ӏамалах Ӏамал еш ву и стаг. Бусулбал, керстал къастош долу ламаз, Дала тӀедиллина долу пхи ламаз. Вайн уггар хьалхара ламазо хӀун Ӏамадо? ХӀун Ӏамадо ламазо? Уггар хьалхара хьан даг чуьра куралла дӀаяккхар ду цо деш дерг. Уггар хьалхара ламазо стагана хьоьгӀуш дерг хьан даг чуьра куралла дӀаяккхар. ШолгӀа дерг ду хьуна, муьлхха долу Ӏибадато, ламаз хуьлийла и, марха хуьлийла и, хьаж хуьлийла и, сагӀа хуьлийла и, закат хуьлийла и. Муьлхха долу Ӏибадато, Дала вайна тӀедиллина долу Ӏибадато хьоьгӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, сийлахь долу гӀиллакхаш хьоьгӀуш ду. Ламазо уггар хьалхара куралла хьан даг чуьра дӀаяккхар хьоьгӀу хьуна. Хьан карахь хӀумма а ца хилар, иза хьоьгӀу хьуна, хьо Далла дуьхьал хӀоттар, хьо Делан лай вуй хьуна хаийтар, нах хьоьжуш долу латта тӀе хьан корта охьабиллийтар, иза уггара адамийн дегӀаца куралло, сонталло адам хӀаллакдеш долу гӀиллакх охьатаӀош дерг, ас со бохуш дерг охьатаӀош дерг ду ламаз. ЦӀаналла цу юкъе йоьдуш ю хьуна, оьзна дӀахӀоттар цу юкъе доьдуш ду хьуна, оьзда духар хилар цу юкъе доьдуш ду хьуна, церг цӀанъяр цу юкъе доьдуш ду хьуна, маж таяр цу юкъе доьдуш ду хьуна, корта яккха хьакхар цу юкъе доьдуш ду хьуна, ламаз декъа хьалаьцча, оцу ламазо гӀиллакх ду стагана хьоьгӀуш. Хьаж хьалоцу вай. Масалан, хьажо хӀун хьоьгӀу? Ша ма-верра хьажцӀа дӀа а вахана, шен ма-верра оцу амалца хьавирзина волу стаге хьаж къобал ма ца до вай. ХӀунда аьлча хьажо хьо хуьйцуш вацахь, хьан Ӏамал хьан хуьйцуш яцахь, хьан лелар хьан хуьйцуш дацахь, хьан багара мотт цо хуьйцуш бацахь, хӀун до ахь оцу хьажах? Марха кхабар, марха кхабаро хӀун хьоьгӀу? Уггар хьалхара меттачунах къинхетам бар. Меттачуьнган дог лазар, оцу меца волу стагигахь долу хьал хаар, и хьал хьайгахь ду хьуна хилча, муха хуьлу хаар, дог лазар, къинхетаме хилар, и мархано хьоьгӀуш ду. Цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, харц дош дуьтуш воцуш верг, харц тешалла дуьтуш воцуш верг, цо кхаьбна долу мархех хьашто йолуш вац ша аьлла-кх элчано. И бохург ду, оцу марха маца валарх терра шен мотт и ларбеш вацахь, шен куьг и лардеш вацахь, шен амал и нисъеш вацахь, гӀиллакхехь и талуш вацахь, мацаллех хьашто яц шена аьлла-кх Дала. Стаго кхобуш долу марханийн мацаллех. Цундела муьлхха долу Дала билгалдаьккхина долу Ӏибадат вай хьалаьцча, муьлхха долу Ӏибадат хьалаьцча, оцу Ӏибадато хьоьгӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай дайша уггар корта метте дӀа а хӀоттийна, уггар корта меттехьа тӀаьхьена, тӀаьхье-тӀаьхьена Ӏамийнарг карадо-кх вайна. ХӀун ду и? ГӀиллакх ду и. Цундела дукхах хьолехьа вай тӀекхиош долу Ӏилма стагана Ӏамадалле хьалха, Къуръан цунна Ӏамадалле хьалха, Ӏилмангахь и кхиавалле хьалха, уггар хьалхара бан безаш болу болх доьзалш гӀиллакхна тӀехь кхиабар, ваьш а гӀиллакхна тӀехь садовлар. И гӀиллакх ца хилча, масалан, Ӏилмам иблисигахь ду Ӏилма. Амма Ӏилма Ӏелам стагигахь хилар, оцу Ӏелам стагигахь оцу Ӏилманца гӀиллакх дацахь, я оцу гӀиллакхахь нисвалар дацахь, оцу Ӏилманах я цо а пайда оьцур ма бац, я наха а цунах пайда оьцур бац. Веза сийлахь волчу Дала вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу гӀиллакхаш тӀехь нисдойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна юккъера, аьлла пайхамаро, шуна юккъера кхана догӀучу къематдийнахь уггар шена юххехь хир верг, уггар шена юххехь хир верг къематдийнахь. Мажлисехь уггар шуна юххехь хир верг, шуна юккъера шена уггар дукха везарг кхана догӀучу къематдийнахь, ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна юккъера уггар хаза гӀиллакх дерг ву шуна аьлла. Шуна юккъера уггар хаза гӀиллакх дерг ву аьлла. Веза сийлахь волчу Дала вай гӀиллакхаш хазадойла, веза сийлахь волчу Дала вай тӀехь тӀекхуьуш долу чӀора гӀиллакхаш хазадойла, веза сийлахь волчу Дала гӀиллакх хаза хилар бахьана долуша, эхартахь йолу меттига вайна дукха везаш волу вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь йойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين.